Horas madihita saluhutna, kamanami doho inanami ruas ni tuhata, neng masuk mabarisan prosesi, jongjong mahita saluhutna. Udul mahita. Huria nahina holongan di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Buka utama perminggota diarianon alani jumulu mahita martang yang di bagasan rohat tabib. Amin. Mari dia mahita. Marhidi-hidi gowarni debata ama doho gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho gowarni to di probadia na tu mo palangit doho tanoon amin
Ede hokamuma di jahuba ede nai baru. Ainunga di papahini bana akahalongangan. Nunga di pabotoho jahuba haduaonna. Nunga di papataribana hati goranna dia rupan yak kasih pilih begu. Nunga ditupahi tangasiamunna nabadiai ibana. Haleluya. Ali Tuhan debata para sirohana suburung didok katamdo ikom manaon hami jalamate rap doho Tuhan Yesus Kristus asarap pami doho tibana Tuhan sangapon say parrohai mahami asa uduk kami tulomoni roham jalahot tami di hapor syaon nature asa totong makirim di hahihion doho di hasangapon sugut silihonommu tuaka na porsea diho. Amin. Tangi hokamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik paduahon dohot lapatan patik paduahon dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasanaik na di torunitano yanggo tunggabi si sobaon manang siuluan dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asadang jadi iba marsob batu sobaon manak tu ganaganan mangido hanguluan siani jaladang jadi olua begu manang ulbuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitang ima sahakna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik naing
Ali Tuhan debata sai parkukui mahami mangudahon mahapar tupatikmi. Amin. Tatopotima dosat tatuadupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargu gunaso hatudusan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardusa nadangolon ro tujulun habang sahabadiaumi manopoti jalama nganggukon dosa nami. Macai jut-jut kuar sahihami homar hidi-hidi pikira dohot hata dohot pabainan nami narwai dakku haholongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa hati-hati nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang ducut diri nami hubai kami dibaini tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatian seliling nililing nei alai nama porus mahamin waik tuasini rohamna gudangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosanami saluhukna sayurupi mahami paubahor rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Mucak piaka dulu jala humuttal akarubian. Alayanggo para sinirohauku nasotu pamucat siako. Jala padan ni hadamioku nasotu pahumordit. Ninna jahuba siasiho. Hasangapom madi debata nadigijang. Amin.
Epistel Trupuk di tonga-tonga ni minggutta saderion imana tarsurat di pangukapon biduopat mamuka sian ayat 8 rodi ayat 10 sada tajahama marsika soring adong diganup parngulu naopati onom habok kabung nabi namar mata do nasida humaliang dohok di bagasan dang maradian nasida ariat dohok borngin mantok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhukna naung adong hian si parngului nanaing roh. Jalo mamanuk kapsitua na 20 pati di julu ni nahudul di habang say di sob ma parngulu si saliling-liling nei di piak kom matupal nasida tujulu ni habang say huhu malidok ali Tuhan de batanami na tamado ho majalo hasangabon dohot hamuliaon dohot habobon ani to pahodo saluhukna hinorhon ni lomo ni rohamno ubah menjadi akai jala tartopak ima sahatna mertua do akka natu mangihon hata ni debata jala naupiopsa amin. Tidakko maha porsiaw tai songon nahin na tidakko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita mado au porsia di debata jahuba hidung ama perku nasu katulusan natmo palangi dokota au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tinubukon di si Maria nagabe-gabe siya to di porbadia adora suabuban hidup harta na tumaon na bernit di banguman ni silatus nama ditarpajal di bana di hau pinor silang na tua tuban waturu nama nak mangulu di hari patulu nama naik tusuru lahunul tusyamun ni debata jahuba
amanai parguguna sohatu dosani isi baibana memang muda sugut tutanoon mangumi halak namagulu do amane au porsea ditoldi parbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akada badia doho hasesani dosa doho dihatai namado muda mangulu sugut dari halak nomate doho diangoluan nasora saudara. Amin. Tabi gima titing ni huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 15 Mei 2022. Parjolo, Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, ima minggu kantate. Topik minggu, marendema hamu di Jahoba. 2. Tikting parbagason, tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu pardongan saripeon, Isak Medrik Hutapea, Anakni Amata, Alfonso Sutan Paruhum Hutapea, Nahinan, Tubuni Inata, Esther Boru Sitohang, Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Sian Sektor Penas. Dohot Orwana, Mayang Anjar Rizki Boru Sitohang, Boruni Amata, R. Suryatmo, Tubuni Nata, Sri Hartuti, Ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin, Jakarta Timur. Pamasu-masuon Sabtu 28 Mei 2022 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul 8.00 WIB. Tolu, Ruas na Taba, Minggu 15 Mei 2022 di Jalodoga Beruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, keluarga Febriandi Sirait, Inangi Hanna Maris Boru Huta Barat, daftar ulang, alamat, Jalan Celitan Besar RT 8 RW 8 nomor 15, Sektor Mayasari. 4. Ruas Parguru, Minggu 15 Mei 2022 di Jalodoga Beruas Parguru di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, keluarga Rianto Sinaga, Inangi Anita Sahara, Dohot Tolu Dakdanak Ro Sian GPDI, alamat Jalan Dairol Kairot RT 1 RW Walu, Sektor Perdatam. 5. Mutasi pendeta, Sadarion Minggu 15 Mei 2022 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do, mutasi pendeta di HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Mei Marulaksian STH MPDK, pindah tugas Gabe Pendeta Resort di HKBP Kayu Putih Distrik 8 DKI Jakarta. Jala diuduti pelantikan Pendeta Estron Ambarita MDIP, Gabe Pendeta Fungsional di HKBP Resort Sutoyo. Ibadah masuk pukul 10.30 WIB di Sude ibadah papungu pilihan tujoloni langgata dohita marhite amplop songon hamoleteo tu pendeta Mei Marulaksiahan STH MPDK dohot keluarga saliling marhobas di HKBP Sutoyo. Las marohata pasaton peliani. Duksipul ibadah diuduti acara ramatama di lantai 2 serbaguna ni dohotan ni parhalado, 2 halak utusan ganup sektor, 2 halak utusan ganup paduan suara dohot tamu huria. Di Minggu 22 Mei 2022 pelantikan Pendeta Mei Marulaksian STA MPDK Gabe Pendeta Resort di HKBP Kayu Putih Distrik 8 DKI Jakarta. 6. Pelean Tujoloning Langgatan, Minggu 22 Mei 2022
di sude ibadah papungu pilihat tu joloni langgata dohita marhite amplop haporluan tu diakonia sosial HKBP Sutoyo. Minggu 22 Mei 2022 di sude ibadah papungu pilihan tu joloni langgata dohita haporluan tu pengembangan masyarakat Manang Pengmas HKBP Las Marohata Pasaton Peliani. 7. Pertemuan seksi-seksi Senin 16 Mei 2022 Patupau Nihuriata do pertemuan seksi-seksi naung dilantik Minggu 1 Mei 2022 nasalpu doho sude anggota Dewan mulai pukul 10 WIB. Maringanan di lantai 2 serbaguna pinangido tu sude seksi-seksi naung dilantik sian Dewan Konenia Marturia Diokonia do sude anggota Dewan Asaro Madohoti pertemuani. 8. Pertanyaan sektor. Kamis 19 Mei 2022, Patupau Nihuriata do pertanyaan sektor secara tatap muka masuk pukul 10 sia 30 nama kasuton pertanyaan sektori perdatam dohot paduan suara Gres HKBP Sutoyo. Ruas nanaeng madohoti pertanyaan live streaming, live YouTube di bagihon marhite WA Group Sektor. 9. Ibadah bulanan seksi remaja. Sabtu 21 Mei 2022, seksi remaja HKBP Sutoyo naeng Patupau ibadah bulanan maringanan di lantai 2 serbaguna masuk pukul 10 walu WIB. Pinangido tur sude remaja dot pelajar sidi HKBP Sutoyo asaro mandoti ibadah bulanani. 10. Parningotan Hari Hana Naik ni Tuhan Yesus. Kamis 26 Mei 2022, Patupau Nihuriata do ibadah pesta parningotan Hari Hana Naik ni Tuhan Yesus. Ibadah songon nasomal masuk pukul 6 WIB, pukul 8.30 WIB, pukul 10 sada WIB, pukul 10.05 WIB, dohot pukul 10 walu WIB. 10 sada. Barita habot niroha, nunga jumolo marujungolu, rohani boru siombing opu binoto boru, Minggu 8 Mei 2022 tutup umur 75 tahun sian sektor perdatam. Tuhatama mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. 12. Sumbangan. Di jalodo sumbangan sian paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo bunga altar tu Minggu 15 Mei 2022 di pasu-pasu tuatama napasaton sumbangani. Lau pasikopom tiktingon boi mata jaha di tikting cetak. Songonima saat ni tikting di Minggu saderon. Tapasahak ma pilihan sadaa dohot sadabi laos maret de mahita.
meniri batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta nahina holongan na madohoti parminggonon di gereja dohot nama dohotisa marhite live streaming di bagas manang di dia pehita maringanan horas madita saluna hata nili bata nagabi jami tadi minggu tasadarion sian 2 Musa 15 ayat 10 sia saha tu ayat 20 sada hujaha madihita songonon ay bongot tu bagasan laut doho dani raja Parao dohot akka huretana rodi parsihudulna jadi di pasuang Jahoba ma akka aik ni lauti mangaliku pinasida alayang gohalak Israel mardalan dinamahiyang donasida di tonga-tonga ni laut dungi di tiup si Miriam boru panurirang ibotoni siaron udap sada di bagasat tanganna jala ruar sudiak kaburu-buru marudur-udur mangihuton ibana masih tiup udap nabi jadi marede tari parmasi Miriam tunasida marede mahamu tu Jahoba ai marmulia situtudo ibana huda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut masahna hurin itu hatta nahina holongan minggu tasadarion minggu kantate edehon hamuma di Jahoba edenai baru dohot topik minggu maredde mahamu di Jahoba sejarah keselamatan dipukka uju di Josi Abraham buka sian huta gudangan itu rentetannya tidak berhenti ketika umat Israel menjadi budak di Mesir alai justru rangkaian ini adalah rangkaian keselamatan yang akan dikerjakan oleh Tuhan sahat tungoduta sinuaing ngatakas taboto sejarahna bagaimana umat Israel menjadi banyak di Mesir. Ima marhite halalau ni hasasaha ni si Joseph. Tu si digadi sakahanggina. Alai mamo parma bangsoi di Mesir jumlahnya menjadi sangat banyak. Jumlah yang sangat banyak ini menjadi dilema bagi Firaun. Di satu sisi jumlah yang banyak itu adalah keuntungan baginya karena semakin banyak yang menjadi budaknya. Tetapi di sisi lain ini menjadi sebuah ancaman besar. Jangan-jangan bangsa ini semakin banyak dan mempunyai kekuatan yang besar dan membangun sebuah pemberontakan atau perlawanan. Idobena disada Musa 2 di baritahod disi idok si Parauma tuak kasih baso kepada para bidan-bidan apabila orang Ibrani itu melahirkan dan anak yang dilahirkannya laki-laki bunuhlah alai mulu parupuat do pasobu mamangudu demikian perintah Firaun kepada para si baso para bidan-bidan alai mabiar tu Jahoba do akasi basoi. Ketika perintah itu ada, mereka takut kepada Tuhan. Dan ketika anak laki-laki dari orang Israel di Mesir lahir, para bidan ini tidak membunuh dan membiarkannya hidup. Di Bereng Rajaima, lah mereka kok semakin banyak? Anak laki-lakinya mengapa semakin banyak? Aina suyulahok kamu nahudok dan di pamatehamu akanak nabawai molotubu. Dan para si baso itu menjawab, Tuhan, orang Ibrani itu hebat-hebat. Dan songok kita nasida, kalau mereka melahirkan, mereka tidak panggil bidan. Mereka melahirkan begitu saja. Innak kasih baso ima.
Dan oleh karena perbuatannya itu Tuhan memberkati para bidan ini. Ini bisa kita baca dalam Keluaran 1. Ada 2 disebutkan di situ nama bidan, yaitu Sifra dan Pua. Di mula dong anak kota buru-buru tamai magwarna si Sifra doh si Pua kena burjudon. Sangkin baiknya orang ini Tuhan langsung memberi berkat. Berkatnya apa? Tajahaman non dijabu di ayat 20. Itu ridho Messi, karena bidan-bidan ini berbuat baik seperti itu, takut kepada Tuhan, Tuhan memberkatinya dan membiarkannya berumah tangga. Wah, ini berita baik kepada para bidan. Burju-burjuhamu itu repaluas samuda sirokap mitodi. Kan begitu. Ini luar biasa sekali. Itu baca Keluaran 1 ayat 20. Karena mereka berbuat baik seperti itu. Maka bertambah banyaklah umat itu, dan ini benar menjadi sebuah ancaman bagi Firaun. Tetapi dengan penindasan yang sangat luar biasa itu di tanah Mesir, mereka berseru, mereka menjerit, minta tolong kepada Tuhan, dan Tuhan mengutus Musa untuk membawa umat itu keluar dari Mesir. Dipatahkan si Parao Dorohana. Hatinya dikeraskan, dia tidak mengizinkan bangsa itu keluar. Sebab siapakah yang akan menjadi budak kami di sini? Alai merhite tangan di batana gugui, mereka bisa keluar sekalipun sudah harus menurunkan 10 tulah. Dan tulah ke-9 adalah kematian anak sulung. Sampai sebegitunya berat tulah itu Mang Inang. Sehingga Firaun mengizinkan. Tidak mengizinkan juga, tapi tulah yang ke-10 baru diizinkan. Alai manol soli marohani si Parao napalwaso bangsoiru warsiam Mesir. Dan ketika umat itu mulai berjalan dan sampailah di Laut Merah, di Laut Teberau, maka pasukan Firaun menyusul dari belakang. Dakkola sekedar mulak tu tanomi siron Amang Inang. Tapi bisakah kita lihat betapa pada mereka waktu itu terdapat 2 tantangan besar. Mulai terus perjalanan itu dulu mereka akan terhenti sebab di depannya ada Laut Merah menghempang. Tidak bisa meneruskan sama sekali. Tetapi jika tidak diteruskan, mereka akan dibawa pulang ke Mesir. Dan kita tahu bagaimana kerasnya Firaun memperlakukan mereka. Ditindas, diperlakukan sangat tidak adil, diperlakukan sangat menyakitkan. Ini sebenarnya antara hidup dan mati. Menguldohok mati do taruhanna. Demikian persoalan mereka pada waktu itu. Tetapi lihatlah apa yang Tuhan lakukan. Tuhan perintahkan Musa atas doanya, patol-tol matangamu, dungi mamulama lauti laut rarai. Mereka boleh berjalan menyeberangi Laut Merah di tanah yang kering, sehingga boleh menyeberang. Dungi Roma Siapudi, pasukan berkuda, pasukan elit si Parao, 600 kuda. 600 pasukan kuda ingin membawa mereka pulang ke Mesir. Sebuah pasukan yang sangat ditakuti. Bahkan bangsa-bangsa di sekitarnya sangat menakuti pasukan ini. 600 orang ingin menjemput mereka balik ke Mesir menjadi budak. Alai dung dibereng nasi de songoni adong HP dalan, mereka menyusul pasukan itu, dan apa yang terjadi itu yang Tuhan lakukan dalam Keluaran 15 ini. Mulak mamuze lauti marsada gabe usopma parangan ni si Parao. Ini yang dinyanyikan oleh Miriam. Miriam iboto ni si Harun sahalak panuriran amang dohot inang. Imana tinugihon nahita di minggu kan tateon. Bagaimana Miriam bernyanyi, berarak-arakan, marsi beta-betaan, berbondong-bondong, menyanyi bagi Tuhan. Ala nunga di paluan nasida sian hamatean. Nunga di paluan nasida sian perhatubanan si Parao. Nunga di paluan nasida dari perbudakan. Itu yang mereka nyanyikan. Nuaing di minggu kan tateo namang doh inang ditugihon doh itahombar tu topik mingguon. Mari di mahamu di Jehovah. Mari belajar dari Miriam apa yang mereka nyanyikan. Dia dunia dihon nasida. Yang mereka nyanyikan bukan karena tenggelamnya pasukan itu. Mate hoisiho. Dan iya dihon.
Tapi yang mereka nyanyikan adalah karena Tuhan memberi jalan, karena Tuhan memberi solusi, karena Tuhan memberi kehidupan. Odde sidde honot tanwaing amang dohot inang dingulu tahun. Tentunya banyak menghadapi cobaan, hamaolon, hambatan dari depan, dari belakang kita didesak, dari samping kiri kanan kita semakin dihimpit. Bukankah setiap hari Tuhan memberi kelepasan kepada kita? Dagan upari dulu Tuhan ini haluar dihitamang dok inang. Hidup ini adalah perpanjangan waktu dari Tuhan. Sasitong nagudang dua kamar kahamolon nanaing pamatehok kita. Nakimar dalak kita usah sepeda motor, mar mobil. Sebenarnya kematian itu sangat dekat dengan kita. Sajokal mungkin. Atau nyaris saja menghampiri kita kematian itu. Dan bedo honot tejebo dan adok kematian. Dijebu pibudu mati. Setiap hari kita sedang diancam oleh maut. Terutama oleh iblis. Tetapi kita sadar bahwa setiap hari juga Tuhan memberi kelepasan. Dilehot tuhita haluaon. Sian nasa natadu piringulut tahun. Ido natama edehonota. Bernyanyi bagi Tuhan. Dahang ala mate pasukan ni Firaun. Bukan itu yang mereka nyanyikan. Yang mereka nyanyikan adalah kekuasaan Tuhan yang memberi jalan keluar. Yang memberi kehidupan. Di dulas ni rohatan waing di minggu kan tation. Jalan keluar itu selalu ada. Ketika kita sudah buntu. Ngamago dan adong beta bereng nabui si jalan nata. Kehidupan kita sepertinya sudah mentok, sudah stuck, sudah buntu. Tapi hari ini Tuhan memberi kita jaminan. Selalu ada jalan keluar. Saya totong dilihat di mata dalam lau luar senaka pergumulata. Tuhan memberi jalan, Tuhan memberi kehidupan. Iduna satedehoni ku tahu Tuhan pasti buka jalan. Ketika kita mulai buntu, ketika mulai pusing dan bingung, apa yang harus kulakukan? Hari ini firman Tuhan memberi jaminan kepada kita. Tuhan pasti buka jalan. Ilehot Tuhan itu jalan keluar atas persoalan-persoalan yang kita hadapi. Napa duahon amang dohot inan. Di minggu kan tateon. Saya ditogihot dohita. Asa lamar situtu. Marid dari Jehovah. Saya tahu bahwa karena kita pandemi tidak ada tadikur. Dan nyanyian-nyanyian kita sepertinya mewakili kehidupan kita. Nata adalah ninuaing. Asasian nasarohata melokon edeho may Jehovah edene baru. Itu bukan berarti nyanyian yang baru dicipta, yang nyanyian yang baru digubah. Alebihadu hita dengan sepenuh hati menyanyikan nyanyian bagi Tuhan. Sian nasarohata. Adong dosa hatu garizion. Sekolah nasib. Dangolo maridde. Ini manang itu horijo. Permen kan seholani me cobi dangu lumeridi. Habibo to hamuda mang inang satu-satunya yang kita lakukan di bumi dan kita lakukan di surga hola sada do. Maridi. Adang markator bita haduan di surga. Dang makira hepeng dan sebagainya. Satu-satunya bernyanyi yang kita lakukan. Jadi ko pasomalot taro maridi portibion. Teruslah bernyanyi, terus bernyanyi. Dan nyanyian kita mewakili kehidupan kita. Di bagasan ededo hita martangiang minggu narokan edita tanggal 22 minggu rogate martangiang minggu narobi giyotta majamita bagaimana doa itu adalah nyanyian dan nyanyian itu adalah doa nanuahing di minggu tasaderan di jauh hita marid dari Jehovah maka seriuslah bernyanyi teruslah bernyanyi kehidupan kita merupakan nyanyian kita. Asik kau benar-benar kita persiapkan nyanyian-nyanyian kita dengan serius, dengan sungguh-sungguh, dengan segenap hati, dengan segenap pikiran yang mewakili jeritan kita, doa kita, kehidupan kita. Itu dinai baru. Dan lihatlah lagu-lagu kita itu sangat lama, ratusan tahun yang lalu. Ratusan tahun yang lalu itu dicipta, tetapi sekarang itu menjadi nyanyian baru. Ketika itu kita nyanyikan dengan sebuah pertobatan, dengan sebuah pengharapan, marhiti pakirimun na mangulu. Manang edediye pita edehon edinay baru dui. Mulai edehon ni di bagasan rohana marsitutu, di bagasan pakirimun na baru, di bagasan pengharapan yang penuh bahwa pertolongan Tuhan itu selalu nyata bagi kita. Na patuluhon. Ede nay baru di Jehovah ima
ede naso olo paburnang-burnang diri, ede naso olo mangarapus sasangapun ni diwata, diaitot tu dirina. Kasomal do songoni molo maridde, molo markurak kainatakan, behado mantak du bigi hamu dinami kan begitu. Lalu kalau tidak mantapkan dia marsak sampai 1 minggu, bagu nggak asiga behita ngasiga korta. Nah, terkadang kita di sini tanpa kita sadari merampas kemuliaan Allah yang seharusnya kita nyanyikan. Di malu-malu kita marid dia manginang, biarlah itu menjadi kemuliaan Tuhan. Kalau pintar main musik, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan, bukan untuk kita. Dang lau didirita, lai sudina nasedeta, hamalootna kemampuan kita, kepiawaian kita memainkan alat musik, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Apa yang dilakukan oleh Miriam, dia mengajak para perempuan-perempuan bernyanyi. Ini menjadi kebanggaan bagi para perempuan. Itu gihom maka perempuan dungi marudurudur manasida ditiup maudap. Ini mewakili alat musik. Bagaimana alat musik itu kita combine menjadi sebuah nyanyian yang diiringi oleh alat musik, sehingga nyanyian kita sangat indah dan berkenan bagi Tuhan. Asana patuluhonon yang manugihok kita, biarlah setiap nyanyian, setiap konser, setiap pegelaran musik yang kita lakukan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Dang lau tu dirita, dang mangarapus hasangapun diwata, gawe tu dirita. Tetapi biarlah semua kegiatan yang kita lakukan, nyanyian yang kita lakukan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Nafau paton ambang dohot inan. Diturpuk jamiton idok mak di ayat perpudi. Jadi marid ditari parmasi Miriam tunasida. Marid di mahamuni Jahoba ai marmulia situtu do ibana. Huda dohot parsihudulna diusoppon tu bagasan laut. Pesannya bagi kita adalah kesediaan kita mangusoppon hadiriota, menenggelamkan diri kita. Songon napi nausopna huda dohot parangan nisi piraun diusoppot tu laut, menenggelamkan. Kita harus mampu menenggelamkan hadiriota, mangusoppon hadiriota, sebab jika tidak kita akan semakin menimbulkan diri, meninggikan diri. Alaihi hadu hita olu mangusoppon nasa hadiriota, menenggelamkan kepribadian kita. Sehingga nama Tuhan yang dipermuliakan, nama Tuhan yang diagungkan. Ikuradi kita mangusoppon. Jangan pernah memunculkan diri, meninggikan diri. Sebaliknya tenggelamkan diri. Maka Tuhan yang berkuasa pada kita. Maka Tuhan yang berdaulat dalam diri kita. Itu hanya bisa kita lakukan jika kita mau menenggelamkan diri. Molosongoni paredyot tamanginang, benarlah nyanyian kita nyanyian baru. Edenai baru dang beholan edena sekedar dihatahon naso siat dirina naso dos tu ulona naso saurdot edena tu pangalahona, dan itu bukan jarang terjadi. Hidup benedong di hata batak Nadila paredde asal padok matongi kan itu asal padok bukan dari hatinya, tetapi kita bernyanyi bagi Tuhan benar-benar merupakan ungkapan kepribadian kita. Unang mapadila-dilahon setadi. Berekamu may dunia mata dakka hutagalung. Hukutik maju dini dakka hutagalung. Di dahodo bitangan humirdo-pirdo tung uli. Huputi pesada. Hubuat nobel gay. Asal mau loho diau. Inna kan? Bihari benar membuat bitangi kan itu. Hupili nobel gay. Inna. Horwa si panggarod do horwa harlek nai. Hola kubut nobel torole narohana kan. Bait kedua. Bereng madopak lautan na margalubang tubalga huarsik pe. Waduh. Hubuat pedek kenai asal mau loho diau. Kan begitu. Bui mana mangarsit laut kan. Siti belaut pedang bui di arsit laut. Dunia dong mamuse berikutna. Sukuma nasalubai. Tanyalah lebah-lebah itu kira-kira begitu. Nang dohok bunga-bungai
Buhado tahe holong ni rohaki. Buhado tahe pakok kopi diho. Songo dia iga parhoniwa na masangonon. Tung sada rongit. Tung sada lanok. Dang luasokku manonggo piho. Butimon kan hidup. Habe hola tiki doi hola sai bereng mat. Alai humebat dupet denisi amata isi de gornion makin. Nunung wardiman. Bigi hamu medeni amat tahun. Belah saja dadaku ini. Sungguh mati demi Tuhan. Cintaku aku sangat sayang padamu. Ambil sajalah jantungku ini. Anggo etong nadi damai kan itu. Ya ambil jantungku ini. Pamatehon namai. Alai bohama asa harus songon na hebat narohana kan. Itu benar dong padohan nadila parinde. Hari ini kita dipanggil amang inang bernyanyi bagi Tuhan. Bernyanyi bagi Tuhan bukan sekedar terucap, bukan sekedar kata-kata yang terukir indah, alaina tarida. Yang benar-benar nampak dalam kehidupan sehari-hari. Mulut adok tapuji Tuhani, marmulia Tuhani, kita benar-benar memuliakan Tuhan. Dakkola di pamangatta. Tadokon terpujilah Tuhan, dimuliakanlah Tuhan, tapi sering kita mengambil kemuliaan Tuhan menjadi milik kita. Kita bernyanyi, kita merendahkan diri di hadapan Tuhan dan meninggikan Tuhan, tetapi sering kita patiboh diri, menonjolkan diri, dan sebaliknya melupakan Tuhan. Hari ini firman Tuhan mengajak kita, mari di Jehovah, bernyanyilah bagi Tuhan. Biarlah seluruh kehidupan kita merupakan nyanyian bagi Tuhan. Biarlah seluruh tingkah laku kita, ucapan-ucapan kita, perbuatan-perbuatan kita merupakan nyanyian bagi Tuhan. Puasa ala nunga di parade dewata dalan dihita. Tuhan sudah menciptakan jalan keluar bagi semua pergumulan-pergumulan kita. Tuhan menyediakan kehidupan bagi kita melalui kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Minggu kantate mengajak kita, biarlah hidup kita merupakan nyanyian bagi Tuhan. Sudi ngulut tahun gabe ditamai tu Jehovah. Hamu mang do inang nahina holongan iko sumurung manang parediota jari sadarion mamuji di wata ala sai di palowas huriana. Utamanya HKBP Sutoyo ini dilayani oleh pendeta-pendeta kita, sintua kita yang silih berganti untuk menunjukkan bahwa Huriata semakin dinamis dan berkembang ke depan. Hari ini kita akan memberangkatkan amang pendeta Mei Marulak Siahaan. Tidak jauh-jauh juga, dekat-dekat dari sini. Boido musehita madulu nasida. Tangyang tatu di mata lamangir bang mapakubasion nasida. Di Huria sitopoton nasida jala tangyang ta apa yang sudah beliau lakukan di gereja ini merupakan kemuliaan dan nyanyian kita bagi Tuhan. Dan hari ini kita menyambut dengan hangat dan penuh sukacita keluarga pendeta kita yang baru, amang pendeta Esron Ambarita. Dan saya kenal beliau mempunyai dedikasi yang tinggi dalam pelayanan jemaat. Naung memulus gudang kalua doho huta yang kesemuanya menyaksikan kepiawaiannya, keluar biasanya dan ketulusannya untuk melayani. Lasmarohat tamat jakon nasida, mangerbang mapakubasyo di hurion, kerjasama yang baik bagi semua pelayan, sintua dan pendeta semakin terjalin dan semakin berwarnalah kiranya pakubasion ni hurion marhite harun nasida tatangyakum manasida margugu diakka pakubasion ni amin martangyang mahita. Mulai hati Tuhan hatam majuh tuhami diari sedarion asa marid dihami mangedihok kamuliaw dohot huaso dohot hagugu ommu. Nasa totong mangaleho dihami jalan keluar solusi diaka pergumulan persoalan na huadupi hami. Ajari hami Tuhan makka mulatihon sudi nai marhiti edde dohot pujian nami. Mangedehon nai baru di Jehovah di sudi ngulu nami. Asa sudi ngulu nami on naing gabi puji-pujian diho marhiti ulon pakkatai rohan ang pikiran nami. Sudi mai gabi edde nai baru pasang apod dohot pati bulhon guarmu. Oleh ate Tuhan
pasu-pasu mahuriamon asase marid di nasida marlas ni roha upuji pasanga pokko pasu-pasu akkaulun nasida sigano pari paluas manasida akka pangula parkarejo karyawan pegawai namar habiaran maradu pokok songo sisi fradoho sipua namar habiar depakko gabe di patongoko pasu-pasu las ni roha tu nasida pasu-pasu maganup keluarga ni huriamon asa gabe keluarga na hinalomohon ni roham jala naradi pasangapod dohot mamujiho pasu-pasu padita nami padita may marulak siyahan nang makubasi huriamon nang manguduti ulo di pakubasi na iparu palos manasida marsahala margugu manguduti ulo niya sa patar huasom di hurian na si hubasan nasida pasu-pasu nang keluarga ni padita namin ay baru na yung ojak konoto diaryon amang padita esro na barita harap dohot inang dohot yakkay anak kon nasida paluas manasida gabi pangula na burju na marhabiara dohot mangasahon holak kuasom di bagasan pakubasyon di huriaon saya paluas nasida sisa daro harap dohot akka pangulan asing dohot sudiruas ni hurian asa marsanga po di huriamon mauli hati matuhan jalo matang yang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinamarede hita los tapasaha ma piliatta ima songon dalan ni hamoliat yotta kamat tapat dita me marulak siahan nong marhubes salelingon marhiti amplop nong pinaradini kuriata marede maita. Amen.
mahita tu acara paborhaton dohot mangojak kopat dita mari de mahita nomor 467. Inanami doho sudi dongan sahurion sedarion paborhatot tama amang padita mei marulak siahaan sarjana teologi master pendidikan Kristen tu pakkubasion nasi denai baru tahamalate homma tutuhatta sudi pakkubasion nasi denasai laon di HKBP Resort Sutoyo on hompartusi tabegi surat keputusan ketetapan nepurus HKBP taringot tu perpindaun nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 69 /PDT /SK /02 /2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Mei Marulak Sihaan, Sarjana Teologi Magister Pendidikan Kristen, jabatan tanggal lahir 1 Mei 1977, jabatan dahulu Pendeta Fungsional di HKBP Resort Sutoyo, terhitung mulai 15 Februari 2022 menjadi Pendeta HKBP Resort Kayu Putih Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 4 Februari 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 69 /PDT /SK /02 /2022 tertanggal 4 Februari 2022. Dahulu, nama Pendeta Mei Marulak Sihaan, Sarjana Teologi, Magister Pendidikan Kristen, jabatan Pendeta Fungsional di HKBP Resort Sutoyo, tempat tinggal Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sekarang, jabatan Pendeta HKBP Resort Kayu Putih, tempat tinggal Kayu Putih, Resort Kayu Putih, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan ditanda tangani.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, hupabor hak mahamu, padita mei marulak siahan, sian HKBP Resort Sutoyo, tupak kubasyamunan ay baru, gabi padita resort, di HKBP Resort Kayu Putih, Distrik Walu DKI Jakarta. Saya di pasu-pasu Tuhan tamak kepakubasyamunan ay sa laut di Huriaon, jadi di parguwihu di pataw mahamu, di ngana pakubasyamunan ay baru. Amin. Mari dimahita. Sahurion Sadarion Laos Ojak Konotoma Amang Padita Esron Ambarita Master of Divinity Gabe Padita fungsional di HKBP Resort Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta Hombartusi Tabigi surat keputusan ketetapan Nepurus HKBP Taringot tu parpidon nasida dohot ulaun ne Padita fungsional. Surat keputusan ketetapan nomor 68 garis miring PDT garis miring SK garis miring 2 garis miring 2022 Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memerhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Esron Ambarita, Master of Divinity, tanggal lahir 5 Agustus 1971, jabatan dahulu, Pendeta HKBP Resort Bangun Marturia, terhitung mulai 15 Februari 2022, menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 4 Februari 2022, Surya Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Surya Kristen Batak Protestan nomor 68 garis miring PDT, garis miring SK, garis miring 2, garis miring 2022, tertanggal 4 Februari 2022. Dahulu nama Pendeta Esron Ambarita, Master of Divinity, jabatan Pendeta HKBP Resort Bangun Marturia, tempat tinggal Bangun Marturia, Resort Bangun Marturia, Distrik 6, Dairi. Sekarang, jabatan Pendeta Fungsional di HKBP Resort Sutoyo, tempat tinggal Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8, DKI Jakarta.
Huria Kristen Batak Protestan Sekretaris Jenderal, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, ditandatangani. Ulaon ni Paddita fungsional, akup ni tohonan hapad di tahun natar surat di agenda HKBP, sada, mangurupi Paddita Resort, laho manguluhon huriaon. Dua, majalo parsagi ni ulaon sian uluan huria. Tolu, mangurupi uluan huria, laho manguluhon akadewan di huria. Opat, mangurupi Paddita Resort, manguluhon rapot-rapot di huria. Lima, pasahaton laporan pangulaon tu Paddita Resort, dohot preses. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni purus HKBP mengikutkan aturan peraturan HKBP dohot ulaun ni Paddita fungsional. Nuaing nama nukun maau di hamu amanami Paddita Esro na barita. Nawaru dohamu ojak konoton gabi Paddita fungsional di HKBP Rosok Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia hojak kom mahamu gabi Paddita fungsional di HKBP Rosok Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta. Sai jidongani jara di pergugui Tuhan debata mahamu mangulah saluhut uloni asamar sangap goarna marhite-hite pakko basyamuna di huriai. Amin. Hamu manami dohot inanami dohot sudiri ngasahurion jakkon hamuma amang Paddita Esro na barita gabi parmahan di hurion masih tangyang aja lama siru pamahamu di bagasak kasadaun ni toddi patuluson ulaun ni tuhatai. Ujakkon hamima Paddita nami ni baru di hurion jalau pabor katani siang nabida debatama amasu-masu Martang yang mahita. Ali di bata amanami raja ni huriai mauliate marohanami diho alanang di poloson na poso mang Paddita Mei marula siahan makuba si huran maselaon pasu-pasu mapakkubasion na sida bain sangap di guarmo jala pargugui mana sida di pakkubasion na nay baru mauliate marohanami diho alanang di tongoso na posom amanami Paddita Esro na barita law marhubas di huriamon sayurupi pargugui jala patau makana posomi makuba si huriam asamar sangap po di saluhut panggulmiton ni huriam di luaton. Los pasu-pasu manak kuriam saresoton. Totong marhasadaw law manidang di tonga-tonga ni luaton. Mauliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mauliate diamang preses nami damang dainang nuaing sahak mahita di acara madok kata. Perculuma hata pamuhai sian amang Paddita ambarita na di paujak. Ala perkenalan dope amang ma patadahon amang dot keluarga. Mulubui cepek-cepek mamang ate do mutu partikian. Dung sipulianon sahak ma tu hata partadingan sian na di paborhat amang Paddita Mei siahan dot keluarga. Bui magajang ale gajang sauti mamang ate. Napatuluhon hata borhat-borhat dot pancak konon sian mewakili ruas dohot parhalado ima amang sintua S. Sijabat ketua partaun laos di Soma di pasahat tanda kasih sian huriata jala parpudi bimbingan pengarahan sian amang presesta pertikian upasat tami mak tua amang Paddita nami ambarita. Mauliate mak di partikian na pinasaha ni huriata tu kami madokhata jepek-jepek pos maro kamu nasope bek kami pendek na. Na hormati kami amanami preses Distrik Walu DKI Jakarta Raya.
Nau hormati kami amanami Padita Resort HKBP Sutoyon. Nau hormati kami nangakadongan Pangula Nagok Tiki na mangula di Resort Sutoyo. Nau hormati kami nang kamanami nanami dongan mangmula situa di HKBP Sutoyon. No hormati kami nang salu naka na marhubas di huriat taon. Suang songonima hormati kami mahamu akaruas ama dohot ina nadong di huriat ta HKBP Sutoyo. Suang songoni nang haulongi kami aka ruas remaja nang naposo. Suang songoni alarong do naki ngantong mewakili sekolah minggu di son uberek kami no haulongi kami aka yanakon nami sekolah minggu. Suang songoni nang dihamunaka keluarga nami naro mendampingi kami di bagasan minggu sadarion 10 Jawa. Di luar Pulau Jawa na sida hira suarong do naro tarlumobi may na mewakili sian Huria HKBP bangun pakubasyon nami na tuwa nami di son o pujako boru hoping sian hami na jongjong di joloon do naso jongjong dope alarong dope anakon nami na suison upasata mi matuhita sa luhut na horas marita sa luhut na horas marita sa luhut na aw penyan ngagak malealay manang nabuhape sa ubering jo las nuro mo manyambutaw manang nadang at tarido beno pa duhali. Upatadaw kami madiri nami hobarto akay skanaking molaw nga di bo itadahamu guarhu do margakku pe do ulok kung itadahamu. Aliama patadahon na madampingi audison ina na dilabukon imaburu ni rajai buru si hotang hasugian. Didok may buru si raja uluan molotong adong isok kamu akka hula-hula nami horas raja nami unang sudia mo mga lusi tabolo parburuod do unang yalusi amotong jadi di basa-basa ode batama tu hami yanakon 2 bawa sada buru omma yanakon nami siakangan Yoas Krisanto Ambarita jala baru 10 be perkuliahan nasida si nomor 2 na margoar Israel Ambarita lagi perkuliahan waing di yayasan di Huriata Nomensen Medan si nomor 3 burua na margoar Yesika Insani Buro Barita sangaja do Yesudion guarne ala au tiki sekolah hato pato ijo guruku belubuk-lubuk do toros tarot tokku hubay matay anakon inisial na asal lumiling ijo tujulu. Ide. Nuaing kalas sada SMA manang kalas 10. Iya na manubuo nau dainang boru manurung. Dia katulakku bolo tungadong ison oras matulang natulang ate. Johamun no kami mga kujabumu. Iya si matuaku boru na manubuhon dainang nadilabukon ima boru si bolon. Horas madihamuna akatulang nilabukon. Mangihuk manang tulakku. Mula rong tikimu rohamu madapotok kami. Jadi pasatay mamuse tabe do horas-horas ni saluhut huria parhalado do ruas no habasi kami nasa lilingot tuhita. Ima sian HKBP bangun resort bangun Marturia distrik Onom Dairi horas madita saluhuna hirana sodo naking jajik ko nga bubi rate ngay torin na be nga uboto be molotong akka lanjutan ni perkenalata ka mga kainang boy mahita mo si Marsaur itong atongan ni Huriato tuhat na masumasuhita alay dang budo petiupo muna audison aladang selesai do pehami serah terima di Huria resok no hubasi kami
Manang sa di hari kami mulup di sima berek kamu haduan. Mau lihat mah horas marita saluna. Peserta yang protokol. Silakan duduk Amang. Terima kasih. Dan Inang. Ucu kami Amang Padita Mei Siahan dot keluarga. Jalalaus Mangaradihiyama, Amang Ketua Paraton Nami, Amang Situa Si Jabat. Dihamokka manami inanami ruas ni huriat saluhutna suang song ninang diamang preses kadunga pangula di HKBP Sutoyoon adorang suhami mandokata sotung asingan no pakilalan ni punguan inaon laco di luas sinangi mandokata ninna kupasaha ma pertikian alai jepek do di doko sedis ade inasaha ma. Horas jala mandok muliate mai tatutuan alai hipasita sudero ison na hormati ami amang preses dot amang pendeta resort dot kakak dot na tua ni nang amang preses rodo sonari do aka keluarga nang soni tu perdita nang baru tu Sutoyo selamat melayani amang dot tinang dot keluarga nang soni aka tamue sude naro tu HKBP Sutoyo do sudah kapunguan nina na adong di HKBP Sutoyo selamat selamat bertugas mahami ahami pe tangyakon hamu inang marsitang yang tangyangan mahita ison manang isan hami anon mulai tetong tubuh parhalado kerjasama na baik salelengon di HKBP Huria HKBP Resort Sutoyo. Jadi dang na pidda hami na meret do tu HKBP Kayu Putih. Jadi malo meret te hami sa distrik do behita. Jadi boy do pita Jupang malo distrik. Jadi mapon hamu mami inang amang natape sian perjami tahun ni amang padita siahan. Tiada manusia yang sempurna. Tapi minta maaflah kami. Inilah permintaan maaf kami kalau ada salah lebih bagus dikatakan kalau tidak ada ya dihilangkan. Jadi nah soni tu sudah sian nama tua satu danak sehat-sehat mahita dau ma aka sait dot aka nama son sian covid siap puluh sia. Salam sehat Mak Buti Masian Hami. Horas. Jumulo hita madok mauliat itu di bata alabui hita di bagasan hahi pason sahatro di bagasan tikion nahoro madihami amanami preses amang pandita resort suang songoninang aka amang inang padita dongan saulaon suak songoni nang dihamu amang inang perhaladuni huriata naro apala di bagasan tikion nang songoni hamu akama nami nanami saluhutna ruas ni huriata natong huhormati hami dohot huhaholongi hami jala pasahaton nami ma hamoletion ni rohanami tu hamu amang inang saluhutna parsaurata nasailaon ditonga-tonga ni huriaon lebih hurang 3 tahun sia bulan mahami marhobas di huriaon Agustus 2010 lalu sahat rodi Mei 2022 godang
manang ragam doaka persaurata di tonga-tonga ni huriaon. Ang diat makoron sangap di guar ni dibatai jalalas ni roha nang dihita. Tu amang pandita resort amang uluan nami urang lobi amang 5 bulan do hita marsaur di HKBP Sutoyoon. Alai hupakilalahok kami songon pandita na uposo hami siyak kamu panugunugo muna tu hami. Jala dang holan gabe dongan pandita manang uluan hamu debahe kamu tu hami. Alai huida hami gabe songon natoras do nang hamu tu hami di HKBP Resort Sutoyoon. Matsayarga parsauran na lubi hurang 5 bulan ni. Suang songoni nang nidongan pandita na adong di HKBP Sutoyoon tuhahan nami habang pandita Rudi Lubaraja dohot kakak totuna dohot inang nang songoni inang pandita Sri Dewi dohot pandita Sibulon mauliate nang di parsaurata jala di saluhut na parsaurani akamang dohot hamu na kainang manang bohape dohonota adong doa kana humurang di parsaurani alai pangiduan nami unang manian dia kana humurangi gabe mangorui parsaurata tuak katiki na mangihut ay molota dokpe sadarion borhat manang didok inang nakaning meret manang pidda hamisian HKBP Sutoyoon dang bui dohonot tadang pajuk pakita di sada partikian masai lungud do pakilalaan sama-sama halak Kristen dang denggan marsaur alani pangiduan nami dia kana humurang nasailaw salpu hok kamu ma barita hok kamu ma kana denggani barita hok kamu ma persauran naulii ima paingot-ingot hamu aso nang moru murta ate mulo se pinaingot-ingot na humurang moru do umur ay seholan na muru maiba alay mulo kana dengga pinaingot-ingot mekkel maiba las maroha gajang ma umur ima nanaing si pasahaton namin alani masih salpuam ma di saluhut akka na humurangi jala pangiduan nami toktong tangyako kamu hami manguduti ulaon di HKBP Kayu Putih nang diak kahurian asing pe toktong buah kamu hami di bagasat tangyang munah jala hurajumi hami gudang dope ulaon nasotuk boy ulahok kami di bagasan tikion alani tang namang alion ulaw na wade alay nga adong namang uduti sa imamang pandita abarita rabu iluluin umenggat don non rapako basyon nasida siya kami di tonga-tonga ni Puriaon jala mauleate masude di parsorat tadi bagasat tikion lumobi sotung muru anok kituei ala disidu ibana hubereng hubige sia soran ni tarompet nai mauliate ma di musik tiup letare nasian distrik 8 DKI Jakarta nalulihon ni amang presesta pasat tamu tabi amang tuak kadongata kuhamaleteon nami di bagasan tikion jalan apar pudi sahali pangiduan nami atik nian boy rap hita di hari Minggu naroon tanggal 22 Mei ima dipangucap konon nami di HKBP Kayu Putih di parmingguon pukul sia manugot nade imara nabuhi si pasahaton nami di luar ni onan non boy do pehita masih jalangan ba mulo tuak kaina ma ade dang pala gabi hinirimi boy do tong cipika-cipiki nak pemer masker angkui barak pulan hiniri mi sotung gawiawngon neribut ate imara jadi permisi mahami amang inang siatong atongan ni huriat daon manguduti pakobasion naib baru mulai ate mak Ucu hamima amang boy mahudul amang padita nami do tala inang laos
Laus uju hami mak ketua partau namang situa esi jabat. Laus mengaradi mak pasaton tanda kasih sian huriata. Horas marihita sudena. Tung macai lasi tutudoroha di tikyon di permingguan pukul 11 bu hita mendapot sada pedita. Mangujakun sada pedita jala makalason ahana niulani amang pedita nalau pidda tu huriana asing. Itu adalah berkat dari Tuhan. Moliate ma diuluan nami amang preses na selalu memperhatikan kami sudah ruas HKBP Resort Sutoyo. Sidohonon nami ma hata tuamang padita siahan. Nunga piga-piga tau kita marsaor di Sutoyon sangat indah do. Asal pajupa senyum. Aido lastiroha. Jala di sudia kaulaun, jala di sudia kaulaun, merdalad do dinggan, molohui ingot-ingot, hirana sodong do nahurang, akalas niroha do sudi di patupa, walaupun di dalam perjalanannya si adong do sautik, alai gabi lupa do na sautik-sautiki, alai ni akan nauli na dinggan na di baini, amang padita siahan do keluarga inangi Borius Topul do keluarga. Mauliate ma dia mangisiahan to inang keluarga terus kamu ma ulaun pakubasion gabe uluan mahabudisan to tulu dingga metong warna ma uluan ulu kamu ma asalam mangararat baritan itu hatai di HKBP Sutoyo dalam tabah harajaon sehat-sehat mamang disan manguluhon isudi hami dison tutu kehilangan do hami terutama dang bigyon nami bipinggo narobe sikso pemune. Kecuali molorong manggat ya dong dunya namang simar mo nalahiran orang pas do be sikso pon na ahado musik trompet do. Sehingga ma molo sangat tikinya anon sangaw namang. Mar sikso pon di sana satung tabi bigyon nami. Khususnya di Korama. Gabi mo rumah personel di Korama. Mengawati personel na apalagi suara saya dah hurang do nggak akan nama tua suara saya do. Mudah-mudahan ma buyan non amang paditane baru. Menggantikan asa hot musian no paridion ni Koramai. Alai mulo sangat tong tikini amang bae namang tong tikini amang tu Korama. Asalam rian no Korama. Adong dua Korama senior ma akan nama tua. Saya mamang dah muliate ma di Tuhan puji Tuhan ma. Songoni manang tuamang padita Estron Ambarita dot inangi keluarga boru hasugian boru sihotang hasugian do keluarga marulupulup do to dinami majakok kamu di Sutoyon adong do hami 1.200 kakak opak pulalu situa tutu meragam betongokan alai di harga monope di sido tabuna indahna. Pos marohani amang. Burju-burju do hami sude akarwa Sutoyon. Daong nahon asal di konamang olo do hami. Mangulahun akaulahun naudi na denggan. Uluhun amang mahami. Do denggan. Ihutokam mangihuton mangurupi amang padita risok dison urupiamu asa denggan huriatol. Mulu dinggan huriat tu tabu marope besa jualan senyum akalas ni roha sudi dangadong na wajah murung aido tabu ni namar hurion roi batu gereja indah las roha songan edokon ni jamitan yang paresas nakiani maride marulup-ulup las ni roha aido tabu na bae namang masoni do denggan jala khusus do honon nami di Korama hurang do personel nami ngapida mang padita nakiani. Isi amang menon terlumbubi suara saya. Iya. Asa dingga kami non markur. Akka senior do suara saya on Koramon. Aung dua Korama ison. Korama junior do Korama senior. Senior do na memoru personel na. Jadi selamat datang ma di amang
Do maamangan do di korama asa lamdinggan at tabay kortay. Imara hata sian hami kata sambutan jalatung macali sutudu rohanami di penyambutan ni amang dohot di pakubasyon ni amang ando di san di tangyang nami tutuhani sehat-sehat ma amang padita siahan do tangyang nami di keluarga amang ambarita margugo ma amang manguluhon hami akaruas di sutoyon. Buti mahata sian hami ruas do para laro, moliate marihita, moliate ma dituhatay. Buti ma. Tujulo ma amang pedita sihan pasahaton cendramata dohot inang boru majalo cendramata sian hami sude ruas sutoyo. Jadi son buah nilas ni rohanami amang padita siahan do inang boru stopul. Arong do hasomalan ni huriata pasato cendramata. Songo dia be ulinion taulihum maruk dengan di bagas lasi roha. Jala tafahas ngapo may dituhatta di bata. Jalhawamu ma di bagas lasi roha. Gok nilos si rohanami di sian huria gay bistoyo. Mulai hati ma. Mulai tema nuaing sa maita manangihon bimbingan pengaran sian amang presesta. Nahin hormat amang padita resot dohot inang, amang inang padita dohot keluarga, sude situ anami, lungobi matahe, aka amang inang ruas nihuria napo sebulung remaja sekolah minggu, tokoh-tokoh nataholongi. Tapuji matu hatai nasai patupahon aka ulon naringgat di huriatta. Secara khusus dari sederion kita melihat bagaimana pelayan di tengah gereja kita sangat berdinamika dengan kehadiran para pendeta kita dan doa-doa kita memberangkatkan para pendeta. Secara khusus kami berterima kasih kepada HKBP Sutoyo yang telah penuh doa pabor hatton namang padita siahan. Woto hami amang inang gudang do naniliom munay tunasida. Doho sila muna do veto akatike namang ihut. Alay no balga di hamalate horohan ni sudia kapadita ima. Na tianangyak komunan na sida porhat tu pakubasa muna na baru. Itulah sukacita yang paling besar dari seorang pendeta ketika dia berangkat dari satu gereja. Alay ni woto hami do songo dia dukungan tangiang dohot. Perhatian muna tu padita siahan seliling di son. Beliau selalu bersaksi bahwa gereja ini sungguh-sungguh mendukung pelayanannya. Rasongani matong harapan nami, totong ma urubihamu padita ta abarita, lo manguduti pakobasio di son. Saya tahu bahwa beliau melayani dengan sungguh-sungguh. Mulai pembangunan amat toma luar biasa hebatnya sekali. Dakolat tupungan nama, tupungan ina pebudu nasida. Ala dihurian henu wesan nasida na parpudi dangadong isi bibel pro, dangadong diakones, dangadong padita holan nasida do na pasti nasida mengajari ama, mengajari ina, martarompet dan sebagainya. Tenang amang situ nami, anggo saksepon boy tong nasida.
Jadi sangat luar biasa kita bersyukur bahwa Tuhan mengutus ke sini pendeta-pendeta seperti harapan kita. Mudah-mudahan pelayanan ke depan di HKBP Sutoni semakin diberkati Tuhan. Dukung doakan amang inang asa menjadi ulun nasida dohot akenak kon nasida namar sikola dobe asa tetong di bagasa pangaramotin di Tuhan. Tuhan masuk ita salu na oras madita. Rede mahita los jongjong mahita saluna. Odo hararwani salhu silehol-lehon na dingkad doho na sa ulibasan na mauliutus. Kupasahat tami masan lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hukus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parhasiak kami pilihanon. Pati buluh karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portivion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalamutan dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajamu, sai saut malomo ni roham di banua tongosongon nadi banua gijang, lehomatu hamis dari okang luas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, padua mahame siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodako Tuhan Dewatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan Dewatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Inang na madohoti parminggoton di garizon manang di bagas tabi
Siak kami nama kuwe si perminggu non kupasahat tami matabe selamat hari minggu horas madihita saluna. Dihamunaka manami na nami,